Filleadh an oileán. Podchraoladh le Torlach mac an mí. Is seo Torlach mac an mí caintlibh. Oileán beag chósta hir na Gréige is Iticé. Is beag an tábhacht políochta ná eacnamaíochta a bhaine é. Ach tá cló agus cáil irí ó aimsir hóméir i le. Is Iticé an áit dúchais a iran an léoch Odaiséas irí tar éis scrios na Traí. Ach rích a bhéhín damsa an bhar iltréchach a heistil mór an bháin tar éis trí chlú néafa do léir scrios. Mar a míad an eisteachán bhra Phádraig de Brún. Gach áit sa dain hir ciallaíonn Iticé dúfas agus baile. Daoine nach raibh riamhann sin tá aithne acu ar a scéal Odaiséas. Mar a bhí sé ar fáin ar 50 bliain, ach mar a fuair sé oileán féin agus a bhein chéad a penápla agus a bhac ar deire. Mar a deire an bhandé a téine faoi, níl ag Odaiséas dúil ach in éon ní amháin, rair dáil ar an netach ag éirí suas chun na spéire ón dtír sin, is bear leis an bás man a bhaid é. Nuair a bhí míad a dtír a thar lear, agus nuair a chrochníodh míad uainn ar dtír dúchais, nuair a smaoiníodh míad ar uile a bhaile, smaoiníodh míad ar Odaiséas. Mar a gcónaí riamh is breá leis an marnéalach dána teacht ar eis chun cóin. Scríobh Albert Camus, togha míad Iticé an talamh dúchas stílis, mar a thabh Odaiséas é. Bhí seans ag an léach, faracht le calapsó san oileán aici féin, agus bheith neamhmhasfar mar éon le. Ach bear leis fór gan a chud parcanna féin, ná saibhras an dain ile. An cheacht a bhúinn Camus dóin, ná go bhfuil ráil a déanamh i gcónaí sa saol. Bíonn ar gcuine an chéiste chur ar féin, céir atá luachmhar agam, cadíad na nithe is tábhachtaí dom san saol, agus beart a dhéanamh de réir an reagre. Más é Iticé de ráha, téir ann. Ag an am chéile, níor chóir seachrán ar bithe bheith ort, is dócha go bhfuil an baile níos buiste ná na cachracha móra a bhfuil aithne cortha agat orthú idir an dá linn. Téamí iad seo a aimíad a litríocht na nua Gréigise féin. Tá trácht ag Cavafis mar hampla san dáin ige Iticé ar an ghinné seo den scéal. Dá leis tá Iticé bocht mar oileán agus níor chóir don deoraí bheith ceappa gur páirthas atá ann. Ach is fiú an tros, agus níor chóir de díomá a bheith ort agus tú ar eis a ríist. Der sé, fiú má aonn tú í bocht go leor, ní raibh Iticé ag maith go fuad. Nuair a hagann an deoraí ar eis go dtí hir féin, is álaigh go bhfuil sé sever, ó tharla go bhfaca sé an irid sin daoine agus áiteanna ag sóla agus ag teastain. Thug Iticé eistir bradait, gan í a bheith ann, ní bheadh tú sásta an bóthar a thabhairt ort, ní léon rud eile le tabhairt acu duit ar sa Cavafis. In éireann na dála, tá an tros níos tábhachtaí ná an ceann scríbe. In sin Kazantzakis in san Odáisé ag féin, leanúint ar Odáisé hóméir, chuoi Odaiséas agus é an a chónaí in Iticé ríis. Tar éis tabal tá an ledrán tá sé tíirseacht den saol sa mbaile. I deire fágann sé sláán ar a bhein chéide agus a bhac agus a bhaintear a ríis.
Níl brán orthú le fírinne, mar tá siad cráite ag a henne. Tuigeann siad nach bhfuil sé sásta ann féin, cé nach tuigeann siad an fá. Imíonn sé ina bhád féin aistear mara eile I bhfad I géin. Daoine bhfuil cónaí orthú I dtíortha thar lear. Tuigeann siad an méid atá gceist I Kazantzakis san scéal seo measan. Is bra an rud é filleadh d'oileán, mar níl oileán domhan mar é. Ach is bra an rud é imeacht a ríist, mar tá an domhan mór agus an tileán beag. Na carda agat a dan sa mala, na higann siad an méid seo, ach tuigeann tú féin ag a róha. Is bhír nach bhfuil deacracht mhór ag buint leis an taistil inniu, mar a bhí an aimseir Odaiséas. Bhí sé féin 10 mbliana I gCogadh na Traí, agus 10 mbliana eile ag Filleadh amhaile, agus bhuinnig é I mbaol báis. Nuair a héach na gael thar lear san tean aimseir, bhuinnig iad a bheith imethe gan an sean ód a eicáil a rís go ceann 20 bliain, nó go deo béidir. Sa látá aniu ann, tuigleat dul ar bord eitleán, agus beag tú ar ais sa mala go luath. Oileánta is fiú filleadh don deire seachtainna. Ach ní lordit an balla I thuile, ó tharla go bhfuil an méid sin taistealte agat. Mar a deir Cavafis, d'fháinig tú có heagnaí sin agus an irid sin taithí feite agat, inis tuigeann tú cad is bríd a thuileán mar Iticé. Bhí sé bhigéisteach le Filleadh ar an oileán, podchraoladh le Torlach mach an mí. Má heithin an podchraoladh seo libh. Ina bhiste libh like, subscribe agus share agus comment an más míon libh. Go dtí an Tráchtann se chóin mar sin. Slán.